I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming. Hello, ripengrang, sakantinan good morning. Sakantikon changsatai welcome ka·somo angni gitalgipa video-na. Da·alde solo versus squad rank kal·na ka·mene chinga. Solo versus rank, solo versus squad ni sachimba, sorry. Ang chetma nengamo. Solo versus squad kal·na gita am·enga da·alde. Bima Sakti chokona gunda saksaba dongan dongjakon. Da·osa chakata chakatarian gamesa open ka·e kal·atenengamo na·songna. Gamesarang open ka·emna na·songna kal·atenenga. Ga·suma ga·sujomo mo bon·e niaba na·song. Gundako nika nikkuja da·ona indiba. Banorang dongen. Aro na·song ia channel-na gitalgipa mande ong·e re·bagenchimode channel-ko like, subscribe aro share ka·na gita gonangjamo. Aro na·songni ripengskarangnaba share ka·atbomo. Na·songde nigijan katangaiakon, de nigija katokaiakon, subscribe ka·mange donaiakon, ian nipaba da·nangmo loss ong·aba chingnaba, MB bon·e bon·e upload ka·animo loss ong·a chingnaba. Subscribe ka·jok ka·jok video-koba salanti nibomo. Bon·ede ninangja, bon·e nina, bon·e nibo nide aganjamo, bon·e nijaoba ian half-de nipabomo. Alamala half-rangde ni katangbomo gimikan. 1K views man·na neng·a da·nangmo. Na·songde nian nitokjaekon. Mangni video tarian ga·sujaemamo. Ga·suba ga·sujoba. Niboramo angba video tarina aratahaba. Mikkangchi na·song bang·e views ka·osa mikkangchi name video tarina gita man·genmo aro maike agangen, ga·suatemna tarina gita man·genmo. Saksa nika gundano. Aho, man·chakatjok uko. Saksa ju so·jok. Den na·song nigija gija katoken aratpile da·nangmo video tarina anchaba salanti tarina aratpile ba na·song nigija gija katodijimo. O saksa dongadi. Dakbro ba ai stun. Singbo, singbo. Ontiti. Double kill. Silai namkalaioba mai mingachim ua shotgun kura. Shotgun-ni bimingkon golpilade. Ta·rake angko 5K gapatmo, 5K gapatbo ripengrang, 5K gapjokde na·songna giveaway on·gen romo, giveaway on·gen 5K gapjokde na·songna. Aro tournament on·na chanchiamo, tournament on·na di chanchiachim chanchiachim indiba tournament on·tora ong·ate nikkujaimna man·dikna susu dakeba nike romo. Deba giveaway on·telgen mo, giveaway on·gen na·songna 5K gapjokde, 5K ta·rake gapatbo na·songni ripengskarangna share ka·pelpiltemnamo. Game nari gimikkon kal·aigen mo, game da·osa anga Free Fire-ko upload ka·emo, gipinkoba anga upload ka·gen, gipinkoba anga kal·gen. Deba dingtangkoba kal·gen mo, aro chinga da·alde knalni salsao chinga exam doro, exam done sel han da·alde. Dontongna nangao ga·aknaba donga mo, indiba anga jotonde ka·gen indiba, exam jajengnabe na·song, exam atchode anga salantian upload ka·pilaigen. Salantian video taripilaigen ro. Indiba exam atchotna skangde anga haida basakoba salode gaps ong·naba donga mo. Indiba sengaibo na·song, na·songko an·sengdilgen exam atchotko mo. Jajengnabe anga an·sengdilaigen na·songko. Na·song je upload ka·a ukon nie dongsoibo mo, kusi ong·e nie dongsoibo ne ripengrang. Na·songna tarigen mo video. Iao, gitchak, gitchak dakpile. Iade ajubaikon break ka·angasade. Dakpile gitchak iang duet. Duatna man·a mo. Triple kill. Quadra kill. Dake kal·arang ga·sungechimde na·song aro like, comment ka·atbora mo. Aro ja·manode Q&A naba video tarigenchim mo. Ja·manode anga video tarigenchim Q&A naba na·song support ka·anga ong·ode mo. Deba na·songan support ka·na aratenga mo, na·songan support ka·na aratenga mo, dake anga video tarina gisik nanggen mo, na·songan skanggipa support ka·na aratenga mo. Na·song gisik nange support ka·genchim ong·ode, Video tarigenchim ong·ode jajrengjan, gimik videokon tarigenchim. Aro anga knalde footballko ra·bana bene, knalde footballko ra·bagen anga. Final ne, World Cup finalko ra·bagen knalde anga na·songni bilongen ga·sugen World Cup final. Knalni video na·song nisubo, sengsaibo knalna. Warnarong versus Messi ni kal·ako knalde ra·bagen mo, tip top ong·gen kal·ade, gasomo. Final sani, final sa uba quarter-o kal·gipan, indiba an·chingode ia maitaken da·ora, jadi France ming Argentinasa kal·achim mo, indiba da·o Argentina ming Germanysa ong·gen. Germanykon, oi, Germany gita nikenga mo. Germany gita nike na·songna knalde uko ra·bagen, na·song nibo ga·su, bilongen ga·su, Messi mingni kal·a bilongen tip top ong·gen. Jerangan Messiko namnikachim mo ga·sugen aro jemangan Germanyko namnikachim na·song niaibo mo. Ga·sugen, ra·bagen. Aro anga Mobile Legendko ra·bana gita chanchichim indiba Mobile Legendra anga dakpile bakroare neng·a. Mobile Legend kal·oran dakpile neng·a ine gimin anga Mobile Legendkode basakbarang ra·bagenkon da·o ra·bajok mo. Jerangan Mobile Legendkoba kal·achim na·songba add ka·bo mo, ango contact ka·bo mo, apsan kal·na gita man·gen Mobile Legend kal·giparang aro Free Fire kal·giparangba apsan kal·na gita man·gen mo, na·song angkoba add ka·bo mo. Aro angni jerangan angni WhatsApp numberko nangachim na·song, batanggimin videorango anga link description-o on·chaparang bang·en gnangjok mo, uniko na·song ena check ka·ebo anga. Indiba ia link description da·o ka·mao angni da·o ia videoni ka·maode anga on·atjaenga mo. Angni numberkode on·atjaenga indiba jao jerangan batanggimin salo upload ka·chim uarango donga mo, na·song emna check ka·emna chat ka·atna man·gen. Custom kal·na skoba custom kal·na gita man·gen. Angko gochepchepna skoba gochepchepna man·gen. Na·songko gochepchepna skoba gochepchepna gita man·gen. Na·song re·emna sandibo, angming kal·bo. Na·songra kenaman dakpilesa nang·ni adana mo. Ure kenaman na·songara prong·jachim jangara. Kal·na jangba jangaba kal·nade. Na·songna ian ring nangode, uade. Mai dake agangen mo. Noob-rang kal·esa guengaba mo. Prode proan indiba ramramde dake ra·na uirangko mo. Kal·aibo mo, prong·oba aba nilrangde gojaoba mo. Aiao, na·songming golpo pekareanade siakon nikjajok. Na·songni a·sel, na·songni a·sel sijok mo. Jeba ong·ba sakantikon mitela chakchike nianina mo. Mikkangchiba na·song support ka·angkubo mo. Bye bye.